Guarda Florestal Hamutu Kopeniteli prende makina kua aineng no kilat manu sanulu. Chef Departamento Corpo ba Área Florestal ba ZMN e Reneknar Fatin Colmera segunda semana ne informa equipamento Hirakne prende li hoje operação conjunta entre Guarda Florestal no Polícia Nacional Timor-Leste e o município Loteng Vikeke Baucau no Manatutu. Prende essa sancerna na operação conjunta. Li hoje Guarda Floresta e depois a Polícia e o município ne magami halo prende ba sasane. Primeiro, kami tumba atau observa ailaran estragos na bem baga iha, por exemplo, anda sem certeza aí legal. Então, corpo guarda floresta sira tumba, depois tumba iha base, iha na bahe tanoto aí na bem baga como de sira tesi la iha licença, tesi aí na bem baga bandu, hansa, por exemplo, hansa aí amato iha los palos na bandu na sira tesi, depois se hodi usa bahe sem necessidade. Imo iha na ba juventude lor-loron ne lori kilat manu tamasai area protegida na San Nino Consantana ne kodi kirmeda yang na bantang korpu ar foresta sira tumba hetan sira ya ya kampu antam sira fote kilat manu ne hitu mag fote los palus bau kau ida depois ba fote tan iha bikeke bikeke depois iha mantutu. Chef Departamento Corpo ba Área declara sasan hirak nebe prende liu-liu kilat manu sela entrega fale ba komunidade mas que makina koa ai iha posibilidade bela entrega higas banain banhira iha ona concordância entre parte ruang. Zimi Fernandes, Zuvial da Costa, GMN.